Rahva õiglustunnet on riivanud mitu juhtumit, kus pätid kaklesid politseiga, aga pääsesid kergelt. Hiljuti langetas riigikohus otsuse, kus kaks meest mõisteti süüdi selles, et nad peksid korduvalt ja jõhkralt üht kaitsepolitseiniku ning kriminaalpolitseiniku. Kes lõi? Ma kaitsesin praegu. Kes lõi? Samas said nad üllatavalt kerged karistused. Esmapilgul lihtsa loo tagant tulebki välja üks viimaste aastate veidramaid kohtuprotsesse. Miks? See selgub Pealtnägijas kolmapäeval kell 20.05.